La revista digital Poetas Sin Fronteras y la Red de Poetas del Estado de Veracruz les da la más cordial bienvenida a todos ustedes, nuestros invitados a esta sesión. 24 de junio del año 2026, reunidos en esta tertulia poética bajo el título de Versos en la Soledad. Nuestras invitados, Luzma, Guillermo Geno, Elena Guzmán, Angélica Arreola y Silvia Aquino. La soledad en la poesía es uno de los grandes temas que atraviesan la poesía universal. No se trata únicamente de la ausencia de compañía, sino de un estado del alma que revela la desnudez más íntima del ser. En los versos, la soledad se convierte en espejo, en abismo y en refugio, un espacio donde el poeta se enfrenta a sí mismo, a sus recuerdos y a sus fantasmas. Iniciamos con nuestro compañero Guillermo Geno. ¿Qué tal? Buenas noches. Yo soy Guillermo Gueno, vivo en la ciudad de Querétaro, yo soy del puerto de Veracruz y México. Este texto se llama Melancolía. De lluvia y niebla la soga, a suspiros la voz reduce. Nudo de tinta me ahoga, un cadalso de letras luce. Y de madrugada te miro, avanzar firme entre sombras. Arde el sueño en su papiro, voz de incendio que me nombras. Y con palabras tu llegada responden todos mis desvelos, cruel y profunda estocada, retinas que sufren deshielos. Pasa por mí, mas no te quedes, quema de la noche el trino, desbordar mis recuerdos puedes, pero reanuda tu camino. Muchas gracias. Muchas gracias, Guillermo. La soledad poética no es muda, habla con voces múltiples. Puede ser la nostalgia de un amor perdido, la contemplación de la naturaleza en silencio o la conciencia de la propia finitud. En ella, el yo se expande y se contrae, se siente diminuto ante el universo, pero también se reconoce como único en su experiencia. Silvia Aquino, adelante. Buenas noches a todos. Disculpen, es que tenía que entrar, no había entrado bien. Eh, Desde Xochimilco, con mucho afecto para los poetas sin fronteras, desde hace ya bastante tiempo. Y con el título de esta noche, Versos en la Soledad, tengo unas pequeñas palabras que dicen así: Versos en la Soledad. En el oasis de un poema surge un vergel, se asoma un palmeral, es una isla brillante. Llega presto la tregua en un remanso de palabras de alivio. Se volvió un refugio y acabó al fin la tregua. Todo parece perfecto, mas en cada gota de la escritura, del verdor ardiente, arriba, como siempre, la triste soledad, la pequeña insuficiencia, la desgracia del ser único, de ser solo el uno, sin un punto ni coma a su lado. Gracias. Muchas gracias. En la tradición romántica, la soledad se asocia con la melancolía y el aislamiento voluntario del mundo. El poeta se retira para escuchar el murmullo de su interior y en este retiro encuentra la chispa creadora. En cambio, en la poesía moderna, la soledad se vuelve más existencial. Vamos ahora con Luzma. Buenas noches. Un gusto realmente participar en esta tarde poética.
con amigos todos escritores y agradeciendo a quienes nos escuchan a través de las redes sociales. Como ya dijo Ramón, soy Luzma y soy poeta sin fronteras. Soledad en naufragio son mis letras. Y dice así: Soledad en naufragio, soy una barca deshabitada, encalla en la blanca arena y ahí queda en el olvido, en un mar de borrasca atormentada. Hay una orilla de arena, es polvo de milenios y espuma en escarcha blanca, fría, como el olvido. Soledad en naufragio, fragancia salobre, horas sin treguas y las manos vacías. Nada a mi encuentro, naufragio de ideas, preguntas inconclusas y el corazón sin respuesta. Y mi soledad es como una barca donde el mundo es como una ola de mar que se pierde en el vacío. Muchas gracias. Gracias, gracias, gracias. La soledad también puede ser fecunda en ese vacío donde nacen las palabras que buscan llenar el silencio. El poeta transforma la ausencia en presencia, el dolor en canto. Así, la soledad se convierte en materia prima de la poesía, en un territorio donde se gestan imágenes que trascienden lo individual para volverse universales. Maestra Angélica Arreola. Muchas gracias, Ramón. Buenas noches, compañeros. Es un gusto participar esta velada con ustedes y hablar de este tema pues tan sentido que es la soledad. Soy Angélica Arreola y vivo en la Ciudad de México. A continuación leo este poema breve que titulé Soledad solo, simplemente. Soledad. Soledad fiel, incondicional. Me despiertas cada mañana para guiarme en el recuento de mis pasos. Te veo y me veo frente al espejo. Reconozco tu espacio, ganado con creces, amiga constante. A veces creo que te regodeas, pero me gusta, pues ya hemos firmado el pacto, indisoluble hasta el final. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra. En definitiva, la soledad en la poesía es un símbolo del humano en su estado más puro. Elena Guzmán, adelante. Buenas noches, les saludo de Jalapa, Veracruz, México, y soy poeta sin fronteras. Versos en soledad. Algunas veces el silencio obliga a la reflexión, ideas alegres o de tristeza, convocar con el pensamiento, tropezando en el fluir de ellas, una gran sensación. Esperamos tal vez que se detenga el tiempo, y detenidos ahí queremos saber hasta dónde hemos llegado, saber del destilar de la vida que ha emanado de nuestro espíritu, si hemos logrado lo anhelado con el pasar de los años. Con dudas o certezas, sentimos, sabemos que existimos. Los versos en soledad te ponen a pensar en las personas que se han ido, en las personas que están a tu lado ahora y que quieres y adoras, en los ayeres que han dejado enmarcados tu ser mismo, dejando atrás sentimientos aciagos, sin egos, solamente aprender a vivir en el ahora. Gracias. Muchas gracias. En definitiva, la soledad es un recordatorio de que el mundo nos rodea. Aunque nos rodea, siempre habrá un rincón interior donde el alma se encuentra sola consigo mismo y desde allí, con la palabra, intenta dialogar con el infinito. En el turno que me corresponde la lectura de Versos en la Soledad, he titulado este poema con Tu nombre. Y dice así: en instantes de silencio, escucho el nacimiento y movimiento de mis manos.
En esa soledad platican las tormentas y los cometas lanzan estrellas. Algunos recuerdos llegan y se van deprisa por los momentos en que sonreía. En esa soledad, el mar trae aromas en la brisa. Ella puede ser mensajera de la muerte. Creamos el sonido y cantos del pasado. Se desnuda el alma de los recuerdos y en sueños danza. Se ha bautizado al tiempo. Ausencia es su nombre, con apellido de tristeza. Bien, vamos a continuar con nuestra segunda participación con Guillermo Genisch. En esta segunda participación, un texto que no tiene un título como tal, pero ahí va. Te dejo los pulsos de mi asombro sobre tu cuerpo de soles vestido, tardes de carbón al hombro, trazos de un monte oscurecido. Te dejo escondido mi aliento en las aguas donde nubes reposan, en los rizos húmedos que el viento de esmeralda la sonrisa mojan. Te dejo mis pasos de peregrino, esos que de praderas salpicados emulan de los venzajos el trino y en cantera blanca son guardados. Te dejo cavilaciones perdidas con el oleaje verde que circunda en esas montañas tan encendidas de noches donde la ausencia cunda. Te dejo en roca mi voz presa, en donde nadie perturbe tu gloria. Te llevaré conmigo, ilesa, mientras dure lúcida la memoria. Muchas gracias. Gracias, Guillermo. Muchos escritores y poetas han dedicado obras a la soledad, explorándola como refugio, herida o revelación. Cabe destacar Gabriela Mistral, Alfonsina Storni, Jorge Luis Borges, Antonio Machado y Mario Benedetti, entre otros, quienes la convirtieron en un símbolo universal de la condición humana. Vamos ahora con Silvia Aquino. Muy amable, Ramón, muchas gracias. Continuando con el mismo tema, versos en la soledad. Ayer, en búsqueda, entre incertidumbres, noches bajo la lluvia, circular entre la calidez del aire del puerto y las palabras portentosas del mar. Por la playa caminaba ayer, anhelando zambullirme en el mar. Escuchaba la risa de muñecos que brillaban por alta mar, el zumbido alegre de las olas frente a la negra arena, simple, sutil, siempre frágil. Mi mente pensaba sin pensar, miraba sin mirar, olía sin oler, se hundía paso a paso en su propia soledad. Tintineo de letras, de inicio a fin, de confinamiento en una reclusión pura y tenue. Pero la soledad me alarmó. Para ahuyentar sus pasos, di adiós al mar y abracé con pasión la más cercana palma. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra Silvia. Gabriela Mistral, en su poema Yo no tengo soledad, aparece como desamparo del mundo, pero también como refugio en el amor maternal. María Luz Olivares. Gracias, Ramón. La noche es fría, fría como la luz de la luna o como el metal de una daga que hiere. La noche de soledades, la noche donde gime el viento y se acentúa el silencio. Surgen los ayeres, donde se refleja en los ayeres sueños rotos y ansiedades caducas. Yo amo la noche en el cansancio, en pautas remotas de tempestades,
donde la tristeza se aposenta al recuerdo de una soledad en compañía. Soledad que desgarra la vida, cuando la soledad en silencio rumoran los pensamientos y ahí en esa soledad se aposenta en mi ser y en mis recuerdos. La noche se ha hecho penumbra, como pintura impresionista, fatigada y trasnochada en soledades infinitas. Muchas gracias. De la poeta de Argentina Alfonsina Storni en su poema El dolor, la soledad se expresa como distancia emocional y contemplación del mar con un tono de desapego y resignación. Vamos ahora con Angélica Arreola. Gracias nuevamente, Ramón. En esta segunda oportunidad voy a leer un cuento breve. Está publicado ya en la antología Voces en la Lluvia y es un cuento breve. Se llama Adela. Dice así. Aprendió a estar sola, en silencio, con sus tareas escolares. Su madre trabajaba todo el día. Nunca tuvo amigos. La escuchaban siempre hablando sola. Ni siquiera un amigo imaginario. Llegó a confundir sus sueños con la realidad. Decía que veía y oía cosas. No faltó quien maliciosamente dijera que se estaba volviendo loca. Un día, sentada a la orilla de la alberca, viendo su soledad en el reflejo del agua, decidió no estarlo más y se arrojó para alcanzarse ella misma. Muchas gracias. Muchas gracias. También de Argentina, nuestro escritor Jorge Luis Borges en su poema Ausencia, la soledad se manifiesta como vacío tras la pérdida, un espejo de la ausencia definitiva. Vamos a escuchar a Elena Guzmán. Viajeros de la soledad. Sin ser intrascendente, la vida nos brinda, a veces, la oportunidad de indagar lo más profundo del pensamiento individual. Mientras que navegan los sentimientos claros, puros y serenos, lejos del mal pensar. Sí, surge la circunstancia de sentirnos libres en la vaga soledad. El momento de pensar para crear. El momento de crear para lograr. De cosas, infinidad. Ser creativo para establecer realidades o solo soñar. Para solo ser en la propia intimidad. Estar bien, bienestar. Concertar las voces interiores para controlar lo que pueda dañar. Y es así, solo así, cuando podemos enfrentarla. A veces triste, a veces angustiante, y levantarnos ufanos hasta que podamos ventear hacia todos y generarles una mejor emoción a los demás, inculcarles en el teatro de la vida lágrimas, risas y amor. Por eso escribimos lo que pensamos, lo que resulta de reflexión. Los poetas somos humanos y concatenamos de vibra buena del viaje que realizamos en el teatro de la vida, de ocasión en ocasión. Los poetas somos viajeros de la soledad en cumplimiento de la misión. Muchas gracias. Muchas gracias, Elena. Bien, el 24 de junio del año 2026, reunidos en Versos en la Soledad, agradecemos a ustedes su presencia y asistencia a este evento digital. Damos las gracias a nuestros seguidores de las redes sociales y a ustedes, nuestros grandes invitados. Nos vestimos de melancolía. Solo pasa voluntariamente algunos instantes. Navegamos en la barca de un universo aislado. Existimos dentro de uno mismo. En la soledad se detiene el tiempo y buscamos un rincón
tan solo nuestro. Para encontrarse a uno mismo, tachoneamos el universo de soledades infinitas. Hablamos solos, morimos en un abismo eterno. Gracias, muy buenas noches. Hasta pronto.